Padahai tadeungoe neupeugah lé gurée-gurée dan tabaca dalam kitab-kitab bahwa Lailatul Qadar nyoe teujadi jih malam puasa 22 teuk dan keubanyakan jih malam ganjil, yaitu 21, 23 hingga seterusnya. Teuma teukeudi tanyong lé ureuëng tanyong peue teungku nuzulul Quran. Nuzulu bahasa Arab makna jih treun, yaitu Allah Taala geupeutreun Quran bak malam 17 Ramadhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Puji beserta syukur marilah saban sari geutanyoe ucapkan keuhadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah sampoe malam nyoe ka-17 Ramadhan mantong neubi keuseumpatan dan keuseuhatan geutanyoe mampu talaksanakan ibadat puasa watée uroe dan mampu talaksanakan ibadat seumayang tarawih óh watée malam. Dan seulanjutnya, salah beurmahkotakan salam hana tuwoe saban sari geutanyoe seulalu tameudoa, mudah-mudahan neupeutroh oleh Allah dalam leumong Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah uroe deungon malam sabe-sabe geupeuingat geutanyoe hamba untuk meundekatkan diri keupada Allah Ta'ala, nyang uroe deungon malam sabe-sabe geuajak geutanyoe hamba untuk tabeurubudiyah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim wal ikram nyang mulia gurée-gurée kamoe nyang ka beuhadir. Takzim wal ikram keupada Bapak Geuchik, Bapak Sekdes, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan seluruh peurangkat gampông nyang han mungken ulôn tuan sebut satu persatu. Dan nyang teristimewa keupada seluruh Dewan Hakim MTQ dan seluruh peserta MTQ dan keupada seluruh hadirin ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang ka beuhadir. Hadirin kaum muslimin nyang dirahmati Allah, izinkanlah ulôn tuan meulimong minét untuk meusampaikan bacut masalah nuzulul Quran. Mungken timbul dalam até geutanyoe walaupun hana tatanyong bak gob. Timbul dalam sanubari até geutanyoe pakon lé panitia MTQ geupeugét MTQ malam 17 Ramadhan. Pakon han geupeugét malam 20, pakon han geupeugét malam 25, pakon han geupeugét malam 15, dan pakon han geupeugét malam-malam nyang laén. Jadi, seubeuna jih MTQ nyang geupeugét lé panitia nibak malam nyoe, yaitu MTQ untuk memperingati malam treunnya Al-Quran. Maka jih beda deungon MTQ nyang geupeugét tingkat kemukiman, keucamatan hingga seuterusnya. MTQ nyang geupeugét pat laén nyan kon beuntuk untuk memperingati malam nuzulul Quran. Tapi MTQ nyang geupeugét malam nyoe yaitu MTQ untuk memperingati malam nuzulul Quran. Teuma teukeudi tanyong lé ureuëng tanyong peue teungku nuzulul Quran. Nuzulu bahasa Arab makna jih treun, yaitu Allah Taala geupeutreun Quran bak malam 17 Ramadhan. Teuma neutanyong lé ureuëng tanyong, na goe ayat teungku, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," bahwa Allah Taala geupeutreun Al-Quran malam Lailatul Qadar. Padahai tadeungoe neupeugah lé gurée-gurée dan tabaca dalam kitab-kitab bahwa Lailatul Qadar nyoe teujadi jih malam puasa 22 teuk dan keubanyakan jih malam ganjil, yaitu 21, 23 hingga seuterusnya. Jadi, untuk menjawab teka-teki tersebut, Meunurot neupeugah lé gurée-gurée dan meutuléh dalam kitab-kitab, bahwa Allah Taala geupeutreun Quran keunoe u donya meulalui lhée boh tahap. Tahap peurtama geupeutreun Quran lé Allah Taala dari Lauh Mahfuz keupada langét peurtama nyang geupeunan deungon Baitul Izzah, nyoe teujadi jih malam Lailatul Qadar. Keumudian Allah Taala geupeutreun Al-Quran tahap keudua dari langét peurtama keupada Nabi Muhammad, nyoe teujadi jih malam 17 Ramadhan, disinan na khilaf ulama. Nyang mana geupeutreun Al-Quran keu Nabi Muhammad meulalui malaikat Jibril teujadi jih seucara beurangsuran, arti jih geupeutreun bacut-bacut meunurot keupeurluan umat, nyang leubeh kureueng 22 thon 2 buleuen dan 22 uroe. Kareuna meunyoe awai, watée dikala Nabi Muhammad geuhadapi musoh-musoh, nyoe peureulée untuk dalil, makanya Allah Taala geupeutreun Al-Quran. Salah satu contohnya surat Al-Kafirun. Pakon geupeutreun surat Al-Kafirun? Kareuna bak masa nyan awak kafé jak pakat seumah patong keupada Nabi Muhammad, dan Nabi awaknyan ilakée untuk seumah lagée Nabi Muhammad seumah, nyang seuhingga geupeutreun teuk ayat surat Al-Kafirun nyang bak akhé jih, "Lakum dinukum waliyadin," bagi kamu agama kamu dan bagiku agamaku, seuhingga hinan ka seuleusai masalah. Begitu pula masalah-masalah nyang laén, nyang seuhingga treun Al-Quran nyoe keupada Nabi Muhammad beurangsur-angsuran seulama 22 thon 2 buleuen dan 22 uroe. Keumudian ayat nyang peurtama treun keupada Nabi Muhammad, yaitu, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," sampai limong boh ayat. Nyang seuhingga nyan kheueh nuzulul Quran nyang tanyoe peuringati nibak malam nyoe, yaitu malam 17 Ramadhan. Keumudian untuk peu kheueh malam nyang treun Quran nyoe ulama khilafiyah. Na nyang peugah treun Quran malam 17 Ramadhan bak malam Jumat, na nyang peugah bak malam Senin. Nyan khilafiyah ulama. Maka teulepas daripada khilafiyah nyan, wajéb tayakin bahwa Allah Taala geupeutreun Quran bak malam Ramadhan, seusuai deungon ayat nyang lôn tuan baca bunoe, "Syahru Ramadhanal ladzi unzila fihil Quran," yaitu bak buleuen Ramadhan Allah Taala geupeutreun Quran. Dan teulepas daripada khilafiyah ulama, beutayakin nyang bahwa Al-Quran nyang geupeutreun lé Allah keupada Nabi Muhammad nyan adalah kalam Allah, andai kata tabaca nyan jeuet keu ibadat keupada geutanyoe. Hadirin kaum muslimin nyang dirahmati Allah, nyan keuh nyan jawaban bagi peurtanyaan geutanyoe teukeudi timbul pakon lé panitia geupeugét MTQ malam 17 Ramadhan, yaitu untuk memperingati malam Nuzulul Quran. Teuma keudi geutanyong lé ureuëng sidroe teuk, ka jeuet Teungku malam 17 Ramadhan geupeutreun Quran tapeugét MTQ. Teuma pakon na bidang pidato, adak meudeh kon Quran mantong, berarti tilawah, berarti hafai Quran, pakon na pidato. Jadi untuk tatafsirkan ayat Al-Quran tersebut mesti beuna tafsir, yaitu melalui pidato, melalui beuet dan seumeubeuet. Karena terjemah dengan tafsir beda. Mungkin bak Quran na takalon terjemah, makna terjemah geualih bahasa. Contoh, "Qul huwallahu ahad," meutuléh beuterjemah, "Katakan olehmu Allah itu satu," nyan terjemah. Tapi meunyoe tafsir, geutafsir surat "Qul huwallahu ahad" kiban makna ahad. Makna ahad satu, kiban satu bak Allah Taala, peu kheueh satu bak zat, satu bak sifat, dan satu bak af'al, nyan tafsir. Jadi untuk tafsir Al-Quran tersebut peureulée kepada ilmu tafsir, ilmu nahu, ilmu saraf, dan ilmu-ilmu yang lain. Makanya geupeugét teuk MTQ bidang syarih, yaitu bidang pidato. Teuma pakon na itikeuet 50? Karena dalam Al-Quran na surat-surat mutasyabihat. Kiban makna surat-surat mutasyabihat? Surat-surat nyang jeuet keu seurupa. Contoh dalam Al-Quran Allah Taala neukheun, "Allahu Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa." Makna Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa, Ar-Rahman Allah Taala di ateueh aras geuduek geumeucuntée lagée nyoe duek ateueh kursi. Teukeudi tapaham seucara lahé makna, ka kheueh Allah Taala geuduek di ateueh aras lagée nyoe duek ateueh kursi. Jadi untuk taneuk peunafi nyan, na dalam itikeuet 50, mukhalafatuhu lil hawadis, Allah Ta'ala hana saban deungon baharu. Meunan cit ayat laén, "Yadullahi fauqa aidihim," tangan Allah berada di atas tangan-tangan mereka itu, nyan juga teunafi deungon itikeuet mangplôh. Makanya cocok that lé panitia MTQ geupeugét malam nyoe musabakah nyang peurtama bidang tilawah, bidang hafai ayat pendek, bidang pidato, dan bidang itikeuet mangplôh. Kareuna nyan mandum meusapat untuk taperingati malam Nuzulul Quran. Kareuna untuk tatafsir makna Al-Quran, hana deungon ilmu Quran sendiri, meusti peureulée ilmu-ilmu laén, yaitu ilmu nahu, saraf, dan ilmu-ilmu nyang laén. Hadirin kaum muslimin nyang ulôn tuan muliakan, maka oleh kareuna nyan kheueh, untuk tanyoe peulajari ilmu Al-Quran, meusti geutanyoe tajak beuet. Sebagaimana bak lapék Quran mungken sering tanyoe kalon-kalon, "Ta'allamal Quran wa 'allamahu." Jadi, Quran nyoe nyang peurtama peureulée tajak beuet mangajar dan peureulée tabeulajar dan peureulée untuk tamangajar. Jadi, untuk jeuet teu Quran han jeuet bak taduek-duek. Meuseu watée takalon imum geubaca ayat Al-Quran, tanyoe taikot langsong han jeuet. Pakon? Kareuna ilmu nyoe meusti dicari, tidak diwarisi. Kareuna ilmu han jeuet tawarisi, peureulée untuk tacari. Seandai jih ilmu dapat tawarisi, sunggoh aneuëk ulama akan jeuet keu ulama. Tapi bukti uroe nyoe le aneuëk ulama nyang han jeuet keu ulama, kareuna ilmu nyoe hana dapat diwarisi. Seandai jih ilmu nyoe dapat diwarisi, sunggoh aneuëk ureuëng biasa han jeuet keu ulama. Tapi bukti jih le uroe nyoe aneuëk ureuëng biasa nyang jeuet keu ulama, nyang watée takalon nasab i gobnyan kon ayah geuh ulama. Makanya ilmu agama, ilmu Al-Quran nyoe meusti dicari, tidak deungon diwarisi. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, mungken kareuna watée ka teulat, nyan kheueh bacut nyang jeuet ulôn tuan sampaikan keu masalah Nuzulul Quran. Keusimpulan daripada haba ulôn tuan, nyang bahwa Allah Taala neupeutreun Quran keunoe u donya. Nyang peurtama neupeutreun daripada Lauh Mahfuz keupada langét peurtama bak malam Lailatul Qadar, seusuai deungon ayat, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Keumudian Allah Taala neupeutreun Quran keu Nabi Muhammad dari langét nyang peurtama, nyoe seucara beurangsur-angsuran nyang teujadi jih bak malam 17 Ramadhan, nyan na khilaf ulama. Keumudian Allah Taala neupeutreun ayat peurtama keupada Nabi Muhammad, na nyang peugah malam Jumat dan na nyang peugah malam Senin. Mungken nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakée meuáh. Jadi, seusuai deungon peugah lé Pak Keuchik bunoe, nyoe andai kata aneuëk tanyoe ka lheueh tampil, nyoe bék malam singoh hana tajak lé, dan mudah-mudahan deungon MTQ nyang ka lheueh geupeugah nyoe, geutanyoe dan aneuëk geutanyoe meutamah lom untuk ilmu agama, seusuai kheun ureuëng jameun, gampông Krueng Simpo dilée kon meugah, kareuna di sikureueng blaih na teumpat wisata. Mudah-mudahan ngon acara musabakah, aneuëk tanyoe teupapah nibak agama. Ulôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.